Difurong supia long rapid antigen testing drive kepi asep powerhouse along ben banghini COVID-19 positive kelong. Chailang soarleng pen thengkar puat tawar RJ hakko pen non pariwartan arni anta te phonga teng RJ chilar lelang. Kardom kat news abirta thanbang niliaron lekte non birtang ton pen arjik tha Karbi District Health Society la pen National Health Mission along Dipu pen chenglok bogajan la pen Harohat sub division along akijoy pen COVID-19 ke sodo awega patini japan rapid antigen testing drive kelang pado Karbi District Health Society la pen National Health Mission pen Dipu rong supia hiti kareng ba stand Hanuman Mandir rong Khilan Bazar Dipu Market Roy Bakery athengno Pirbi Market Asep Powerhouse Vishal Mega Mart la pen bogajan sub division Lapen haragat along chitini phai inquiry sirkep arni pen chitini phai thongkep arni an COVID-19 ake so do awe kilang patini jiaphan rapid antigen testing drive padopon Lasuang bong Difu Asep Powerhouse along kepado rapid antigen testing drive kepado ahut Powerhouse akula rakang hong banghini abang along pen COVID-19 positive ang theglong pon banghini aphan sek Kepacelang toilo anparta nini rapid antigen test kepado ponalong bangkrep ho COVID-19 positif ang thekeklang abirta longdun. Nilip constituency ke parlo Chailang soarling la pen thengkar puat towar RJ hakko pen non pariwartan arnianta RJ phonga teng RJ ka chalar dunde pin abirta nonjong kat news asai hamalong birta nangle Nilip constituency ke parlo koilameti pen kilometer inkoyan kahelo thengkarpu sathi rengma village maya timungarong oglangchara rong lang honjar lapen lang perform ka cheleng PWD atawarlo lawangso atawar langbung lang pred lapen inghan atawar jo malom fit ni pen fit thom an kaharnuk antado tracker lapen pick up truck ke pedamanda pheme me an pin Chailang soarleng pulote ka chini nia tumke ong elo Chailang soarleng ke dinglen lapen tawar ta ke no naya dimlo Nilip PWD asai ka matum pen Chilang lepin a chok tawaran da kangram thek tiksi ingnam keman tuanlo non kebangji MLA kiliga prang jongsi labang so atwar nang silam pisirag re pulote ador ke so awat kilong jike ning theri pusi kecheleng arat lapen ronga sora tumpen ke hang pado pini Chailang so arleng along apong gari ke jang aphi ka chiro apong do piglo pusi pick up katewar simoning ti lovely son teron sonsing teron lapen Jonathan teron atum motor katewar ka siksak alam than bachini pon Bhoksong risumara teran ben duaramla constituency ke parlo thoi malom long truck vote committee along FHLC asong pen meg padodama birta kat news along birta nang pale Bangso amai long constituency amai phulong kitimung central committee pen lijang habe indrotiso baithalang so LF dunmai phu babul sangra sa constituency active workers saitan tiso hemari hanse sarsing milik sarthekro indro be saheb be babul tok bila pen long truck abut committee along arpugi do atum chitong dun rin tisi FHLC asong kapang tangji aphan lam thechrai pon simai mission pen pachun pon ite areng ka pasu yurte someri ita rasonare so to banga hala yam chini dun bom ko thekse bomati ta ba mane tunke chupan ending dun da master lo chidan du to na si la so chidan na mo me thangsi thekthi thop pi mo si ka charling no tu ma som le party kamlong Karbi prime time bang lopan si kangton poilo dome thagme kurang tu